Tikulandeni kundomvera pano ndi Panyasa Voice Box. Cholinga chathu pano ndikupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera pano ndi mawu a Bambo Boni Kalindo amene wandithu ndi president wa bungwe lija la Malawi First the People First, owanyadira amangowatchula kuti the most dangerous child kapena kuti the DC. Ndiye lero the DC akufuna kuingapo maganizo awo pa ndale zimene zipatikire mazikuna kuti kumalawi kunoko zikuchulukirachulukira ndale zosankhana mitundu. Ndiye tikhale limodzi kuti kuti Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imene. Komanso tikamaliza chonde tikupemphani kuti mwachizolowezi muyike maganizo anu in the comment section below kuti kumalawi kwathu kunoko ndale zosankhana mitundu inuyo ngati Malawi amene timakavota komanso amene muli ndi maufulu ndi maudindo rights and duties kuno ku Malawi mukuziona bwanji ndale zomasankhana mitundu, kuti ndale zimenezi zitengera patali kapena nazo kuti mutuza in the comment section below after you've listened to the DC on tribal politics kapena kuti mixing of politics and tribal culture pano Panyasa Voice Box. Chikanakhala kuti chamba chimayenda mumpweya ndikumasutidwa monga mmene timapumira mpweya, ndinganene kuti atsogoleri ambiri makamaka andale amadya chamba kapena kumapuma mpweya wa chamba umene mitu yawo ikuzunguzika chifukwa cha mpweya wa chambawo. Ino mukukumbukira Malawi ndidanenapo loweruka lathali kunena kuti aboma amati akaona kuti anyula kuli nkhani imene anthu akuwakamba, kuli a lot of backlash, amayambisa nkhani ina yofuna kuti chinthu chimene achipalamula chija chikwiririke, kapena amatuma a media yawo ndikuyamba kuchita attack ma prominent figures ngati anthu opembera, anthu amene ali olemera a business kapena andale ena ndikumanamizira nkhani. Ino mukukumbukira bwinobwino kuti zimezi ndidanena kuti amapanga zimenezo daladala ndi cholinga kuti akwirire nkhani imene yachitika pa nthawi imeneyo. Zuloli aboma a chipani cha MCP anatuma anyamata awo azikwanje kuti akaphe anthu, akakhape anthu amene akupanga mademonstrations abata ndi mtendere, ndipo mademo sakakhuza iwowo ayi, mademo ndiokhuza wamkulu amene akuyendesa meki komanso wa NRB. Chodabwisa chonena kuti chipani cha MCP chinasusuka kwambiri ndikutumiza mathugs ngakhale akuwakana, ndipo mneneri wawo wa MCP ndiwomvesa chisoni kwambiri kunena kuti ngati mukunena kuti ndife tinatumiza anthuwo, tumizani evidence, mutipase umboni. Umangoziwiratu kunena kuti ayi munthu ukakhala kuti sopano uli ndi mphamvu zochuluka umayamba kumalankhula zambwerera. Kunalitu anzanu mbuyomu ankazitcha kuti makompyuta, ankalankhula akati akafusidwa ndikumayankha zambwerera. Lero anatha, inunso mwayiwalira umphawi wanu umene munali nawo pakati apo, mwayiwala mukuyendesa mabotostolo. Lero limwayamba kulankhula mwamtuzu anthu akamakufunsani. Ndiye mutaona kuti nkhani ya Zulu ija sopano yakuvutani, anthu akukunenani, mabungwe azuka, anthu osiyanasiyana alankhulapo za zimene mwapanga zija kutumiza anyamata amene munapasa zikwanje kuagulira anyamata zikwanje, malo mowachita empower mmene akuvutikira achinyamata kuno ku Malawi, malo mowachita empower mukukagulira zikwanje ndikumapasa ma 10,000, ma 100,000, ma 5,000 kuti azikapha anthu. Ndiye mutaona kuti nkhani imeneja yakuvutani, lero ndiye mwatumiza sopano achewa ndikuapanga press conference yofuna kuzuzula komanso kumpempha Enoch Chihana kuti apepese kumtundu wa Malawi komanso kumtundu wa inu wa achewa, kunena kuti adanena kunena kuti systematic kapena systematic ikutengedwa kumakachitidwa registered kudambwe. Koma ife ziko lathu ndi ziko lomvesa chisoni, ziko la anthu osowa zochita. Ndithu mwayiona kuti nkhani imeneyi yazikwanje yavuta, ndiye mukufuna muyiphipirise kuti muyikwirire nkhani imeneyi mubweresepo nkhani ina.
kodi amene mukumunenayo sotu naye sotu ni mwana wa nchewa. Iye adangonena pa press conference paja kunena kuti anthu ayamba tsopano kumakachita register kudambwe sanatchulepo za mtundu wa achewa. Ndiye ndikudabwa lero kunena kuti mwapasana ndalama kuseri ndikumakanena kuti tikufuna Enoki Chihana apepese. Ine ndimangofuna ndikupempheni achihana kunena kuti nthawi imeneyo ngati muli nayo mwina muli nayo ndi inuyo, koma ndili kanakhala ineyo sindikanapepesa. M'Malawi munomo mitundu ya anthu yatukwanidwa kwa basi, atumbuka atukwanidwa, ayawo amatukwanidwa, alomwe amatukwanidwa. Kodi tonse tikati tizikapangisa press conference ndikumanena kuti wakuti atipepese, ndiye kuti lisaliso tuzikotu. So kairo kapena uchisiru umene umapangika munomo m'Malawi timatenga nkhani za chikhalidwe ndikuphatikiza ni ndale. Kutero kumwapasana ndalama basi ndikumakanena kuti ifeyo achewa heritage tikufuna kuti Enoki Chihana atipepese. Ndetu muyipangisa sotu inatu yonena kuti boni kali ndo sotu akupepeseni. Ine kukhala Enoki Chihanayo sindingapepese. Muziko linolo ndi ziko la democracy, anthu ali ndi ufulu olankhula. Vuto lomatenga chikhalidwe ndikuphatikiza ndi ndale ndi zimenezi, ndi chifukwa chake chikhalidwe chambiri chikuonongeka. Tikumatenga zimene chakumaphatikiza ndi ndale. Ndipo ichi chomanena kuti aye ife achewa tilipo 14 million, wakuwerengani ndi ndani? Munayambiratu chaka chatha kumalankhula this nonsense kumanena kuti ife achewa tilipo ambiri, pakana kumakajambula maaudio daladala kumatumiza kuziko kumakhala ngati mwangu achita angochitika linki mwa ngozi. Yeti mmatumiza nokha kuti mtundu wa Malawi uziwe malinga ndi zisankho zikubwerazi kuti muzakawina moberamo muzanene kuti achewa avota kwambiri chifukwa alipo 14 million. Kodi inuyo amene wakuwerengani ni nani? Ndipo mtundu wa alomwe mukuziwa kuti alipo angati? Nanga ayawo mukuziwa kuti alipo angati? Nanga atumbuka nanga asena? Tikayambatu zimenezi sopano zomanenana kuti awa ndiye ali superior than the rest, mtundu undu umene ulipo wambiri kuposa wina aliyense. Izizi ndi zimene zizayambise nkhondo kuno ku Malawi. Mukazamva kuti mtundu wa Mahutu ndi Matutsi ankaphana nthawi imeneyo, ankaphana chifukwa cha superiority. Ena amafuna aoneke kuti iwo ni madolo pamwamba pa anzawo. Izi malama kuti iniyo mukanabwera ndikuchita denounce nchitidwe umene wachitika zana uja onena kuti anthu a mtundu wanu anatenga zikwanje kuti azikhapa anthu. Nderero limama kuti mukazuzule nchitidwe umenewo nde mukapangisa press conference yonena kuti Enoki Chihana apepese. Umenewo ndiye uchisiruwo. Ndipo mukamachita linki nkhani imene iyi ndi Reverend Yasini akumva ma CCAP kuti anapepesa. Amene jasana kupepesa nitu, amene uja anangokung'ambani ndi pemphero, anangomuuza Mulungu kuti awa abwera afuna andiphe, nokha munayamba kutuluka mmodzi. Palibe anapepesa pamene paja ife sitinamuonepo Reverend Yasini akupepesa. Ndiye ngati mufuna kumapepesedwa imeneyo ndi saini ya usavage itu. Kapena kuli mtundu wakale wa akafula amandionera pati, ankati akakuona amakuthamangira ndikukufunsa kuti kodi iwe wandionera pati. Ukangonena kuti ndikukuona ndikumene ayambe kukumenya makofi ati mafuna ati muziyauza kuti ndakuonera ndikutali kwambiri ndipo inu mmaenda ati azimva kukoma. Ndi chimozimozinso izi mukupangazi. Izi mukunena zokuti tikufuna Enoki Chihana atipepese. Ndiye khalidwe lamwe andionera patiro chifukwa aliyense akati azipepesana wina ndi nzache malinga ndi kunyozedwa kwa mitundu, ndiye kuti Somalawiyo palibepo. Khalani ndi manyazi muzikambirana. Iyi kampeni ikubwera ya 2025 iyi ngati khalidwe imene iyi will go unchecked. Izi zonyamula zikwanjezi, izi zamafuna kuti muzipepesanazi, izi zimenezi ndiye kuti zafikapo nthawi zikwanje zimene jaziziyenda door to door. Amene ali nchewa amuphe mulomwe, amene ali nchewa chifukwa mukuoneka ngati mulipo 14 million aphe mtumbuka, amene ali nchewa aphe ayawo, amene ali nchewa azipha aujeni ankhonde, azipha asena. Ndi zimene zili zichitiketu.
ethnic ija imatchedwa kuti ethnic war ndi imene iyi nkhondo ya pachiweniweni kapena tribal war imanenedwa ija ndi imene iyi. Izizi mukufuna kumapanga kumaoneka ngati iniyo muli superior ati ndiye kumafuna kuti muzipepesedwa ndi kumapasana ndalama chifukwa chokuti ati amene akulamulirayo ndi nchewa ndiye muzioneka ngati ndino madolo. Zimene zizi muononga nazo chikhalidwe chanu. Ife achewa ti aziwa ife ndi achewa ankhalidwe, achewa amene amafuna azikhala ndi anzawo, ngakhale kuti kumene anachokako ku Katanga uko ku DRC kumene koko ndi malo amene kumachitika nkhondo ndipo nkhondoyo iliko pakana lero. Ndiye musatenge magazi ya kumeneko kapena zilumwe za kumeneko ndiye muzibwerese kuno ku Malawi chifukwa chokuti ati iniyo amene akulamulira dziko lino ndi nchewa nzanu ndiye muzikhala ngati muziopseza anthu. Nthawi yoopsezana inatha. Ngati ilipo programu ina amene ndikulankhulira mukuti ndalankhulaso mwachabe ndiye mukapangisenso press conference ina munene kuti Boni Kalindo atipepese. Ine sindingakupepeseni chifukwa ngati inu muli azilubwerubwe inenso ndiye ndine wazilubwerubwe. Ngati muli amutu wana Ntongwe inenso ndine wamutu wana Ntongwe. Kuli anthu amene timachita respect kumene koko ngati a Dyson Gont. You can't sit down with your friends and advise them. You are like a chairman. Ndinu agogo amene takuziwani zakazi mmagwira ntchito ku MBC ndipo maprogramu amene mmapanga anali wophunzitsa. Bwanji simunakhale pansi ndi anzanu ndikuwauza kuti what we are doing is completely nonsense. Ndipo Enoch Chihana ndikupemphe usalankhulepo. Iwenso ndiwe mwana ochokera ku chifumu uko kukasunguko tikudziwa ifeyo kumene iwe ukuchokera. Ndiye wina wake asamakunamize. Ndipo mfumu yonso tu ndi nchewa ya kukasunguko wina ake asakunamize palibepo zopepesana apapa iya. Awawa iyi ndi filimu ati amafuna kuti ziko liziwebe kuwakumbusa Malawi kuti alipo 14 miliyoni. Koma ndiye mwaufuna usogoleritu, usogoleri wake wamanyaka. Ndipo mtundu wanu uzapitirirabe kuonongeka chifukwa cha mmene uyu wakuyendesera zikoli. Ndiye instead of going pa kuitanisa atolankhani ma TV mu ndikunena kuti zimene zachitika zilozi jaife ngati achewa zikutinyasa izi zazikwanjezi. Tikufuna tikhale ndi Malawi umodzi. Lero mukukabwera ndi manyaka ena kuti mukwirire nkhani yazikwanje. Enoch Chihana inudi ngati muli president wa Ford anthu kuti aziwedi kuti ndinu president ndipo mmakhala ndi discipline osapanga za manyaka ngati zimene zozo kuti ati mukampepesa ngati ndani. Malawi muno mutini ndi anthu mamafia amene safuna kuvomereza akalakwisa, amene amafuna aziopseza anzawo, amene akufuna kumakwirira nkhani zimene anthu akuzikambirana, nkhani zimene zikuopseza democracy ya ziko lino. Muli bwanji anzathu a UTM? Mwasalatu ndi siku limodzi kuti muzipita ku Nzuzu. Ndikutha kuona wina akuyambisa chipani chake ochokera mu UTM. Ndipo ndikutha kuona kukuimbidwa mafoni kunena kuti tiyeni mukandidikirire pa airport amene ali madelegates amenewo kuwauza kuti amudikirire wina pa airport ndipo aliyese alandira 50,000 yopitira pa airport po komanso akakamusiya ku nyumba kwake munthuyo. Izitu ndikungoona mmaloto popeza pano ndipati pakati pa usiku kuyandikira mamawa ndaziona mmaloto kunena kuti akakafika ku nyumbako aliyesenso akalandira 200,000. Ndalama zabweka kwambiri. Wina akuyambisa chipani chake chifukwa chokuti akutuluka muja mmachedwa mu UTM. Ndinakuwuzani Amalawi kunena kuti 2024 muona zinthu ndipo ndakhala ndikunena izinso ndidanena. Ningokukumbusani kuti wina anatolera zonse, anatolera mayina. Posachedwa pompano muona kukubadwa chipani cholinga chonena kuti chakwera apitirizebe kukhala pa mpando. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni inu madelegates amene mukupita ku UTM convention kumene kuli a Patricia Kaliati, kuli a Ntumbuka, kuli a Kambala, kuli a Kabambe.
amene ali ma presidential aspirants, ndafuna ndikuwuzeni okamuvotera palibe sozonyengerera iyayi. Apapa ichoke ndikufuna ndikuwuzeni munthu amene muti mukamuvotere ndatitu kuli akabambe, kuli antumbuka, kuli akaliati, kuli akambala, amene wawa ndi amene akukapikisana nawo kumzuzu. Ndiye ndikuwuzeni mukakangofika kumene koko ikakangokwana nthawi yovota kamuvotereni munthu amene mukumufuna. Boni Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.